Rema is lying. I'm not okay. I'm not fine. I'm tired of staying in the hospital. I'm tired of staying in the hospital. For how long will I continue being here? My businesses have stopped everything, everything, everything that is suspect because of this my compressed condition. Like, I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. Nobody is coming through anymore for me. What's going on? Dem no say make pikin no get it va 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 for mat. Na make you see mat take cover am. Dem no say make you no do wetin go bring disgrace. Na make, if the disgrace don come, make you stand firm say na me bring this disgrace to myself. So I don dey see news wey dey fly up and down. J Boogie, wey God settle down create as man. She say no, she no be man again. She wan change to woman. Because God na person wey dey quick forgive his children. God give you time make you take change. You say no, you no go change. You begin dress like woman. Even hair wey you dey put for hair, some girls never get am. Dey do makeup, dey go Eko Hotel, go dey snap, dey do everything. That one no reach. Even all the old transgender sef, na you become even fine pass naturally, no be say shube. That one no still reach you. When Bobrisky go do BBL, you drag am, drag am, drag am, drag am. Say you no be like the way they do BBL. God create you naturally. You dey hot, you get the body, you get the. At the end of the day, you follow back. Go curvy girls, make curve you. They curve you now, they forget spinal for your nyash. You come out now. Nigerians wey no send you message. They say your two kidney fail. Mo come donate money for you. If you like, make your life fail. If you like, make the color you put for ground. Nobody send you message, my brother, my sister. I don't know wetin you dey find for life. I don't know wetin I wan call you. Make we, even prayer sef wey be free, nobody get am for Nigeria to give you because we no send you message. If this one no kill your head, if you dey come next life again, you go arrange yourself. Anything wey God say come do for life, na you go come do. Una wey dey follow God dey argue. Say, ah, no, God, no, normally, God, you know, I know say na man I be, but na woman fit me. Na see am na, you dey follow God dey bargain. Deal or no deal na. Una come dey make person dey fear to born boy. If person dey pray for boy now, you go dey pray say, God, I need boy. I need boy pikin, straight one o, straight one. No be the one wey I go born as boy. Later I go say to be boy don tire, I wan change to girl. Many married men for Abuja wey be no know say spirit of gay dey their body, una don bring out their talent because all of una pack enter street, go into the world and excel. Una take am personal. Make Nigerians mo come gather money give you. If we gather money give you now, you come out now, you go even form pass. If you post picture now, even if person say, ah, you are beautiful, you go even curse the one wey you go curse, because that time now you no know say when you dey ground na dey help you. Who dey sick, Nigerians go help am. Who husband run leave, Nigerians go help am. You think say people wey dey help people for social media, they no get their personal problem? If everybody, me wey never do nyash, no be say my money never complete or I no wan do. If na say make I go do nyash, say at the end of the day I come beg Nigerians money, you think say girls go sit dey street with their flat nyash? Everybody for don run enter hospital. Face wetin face you. Person wey do nyash for you wey no do am well, face am. Because normally you pay am for a job, abi? If she no fit fulfill her job, the consequences wey dey follow am, you go give the person. Why e be say before una see anything, una don run come social media, come dey cry? See, you come fat for face now like Chinese people. I no understand. Pepe, pepe, pepe. Una go dress, dey run up and down. If una stand, una go shift una hip, una bone go wan break. My sister, face your work o. Nobody stay for your front. Just dey march and dey go. No come dey disturb people wey no send you message. A lot of things dey happen for this life. My people, just imagine the way God create you. Is it that God no know wetin he dey do when he create you? Why e come be say you come like to put yourself for palava? Because this one na palava. You dey very, very okay the way you take come life. The way God take give you eye, give you nose, give you front without no boppy. The way God take give you back without no boo-boo. At the end of the day, you say you no dey alright like that. That means you no dey contented with wetin you get. My people, this one wey all these people dey like to carry their body from boy, they want to be girl, from girl, they want to be boy. A lot of things wey they just dey do to themselves. To me, they just dey harm themselves. At the end of the day, na who come dey suffer this thing now? No be you. Na you come dey see the win, na you come dey see wara. Right now, now she don dey cry out. Whether na she or na he sef, me I no come even understand am o. He don dey cry out to the public, to the masses, make dem abeg come for her own rescue. Say as e be, no be so e be again o. Say things don change o. Say e dey kpai, dey go ga ga ga. But a lot of people come dey talk say, who send her work? According to the way that my sister take talk just now, who send her work? Who send you? But the deeds have been done. E don do am, e don do am. We no go come watch am make e dey kpai dey go now. But e don learn e lesson. E don see say this one wey e do so, na lesson, na serious warning to a lot of people. Make e wan even do am, or make e get the mind to do am. Make una take warning now to see this boogies, or na boogies they call am. The way e dey see now, e be like person wey just dey slowly dey kpai kpai dey go. I pray make God forgive you, because all these things wey una dey do so, e no make sense. E no good at all. Ah ah. Wait o. Na beauty na I wan call these ones? Abi na nyangara I wan call this kind thing wey I dey see like this so, my people? Nothing wey person no go see o. Wonder shall never end. This generation just dey change everything up and down. Just dey make life come dey miserable. This one no be miserable for you now? See how you dey cry to the public. See how you dey need their help now. This one no be say the person dey sick o, na because say e say e wan change to another sex wey e no just be. He wan be like that. You don do am successfully sef, you don even change. But right now, gbege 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 come begin dey happen to you. Where dem dey forget things for your body, dem dey forget am. Where who no do am well, no do am well. Ah, make una dey learn o. All these ones wey una dey do so, this thing na very very wrong thing, my people. Hey, wahala be like bone straight wey e no straight. My people, abeg make una drop una comment, drop una thought concerning.